Сахаренен, Хегис Сахаер информационный бирник Рогот, студия Евгений Тойтанов Лелевин, Магнекл Гастек, Бюгнибери Бититен. Сангаюрах Джилгара Скула Лар, Ортоон на Юдюкюрах Кахалара, Тюхебелем Нехтрин Бериберки Юрюля Салганар. Перчигастянин Леген Лохтова Виталий Романов, Кемехар Чилан Бейджилатен Бахалабд. Сахаригар Артика Китвинчоту Бесил Гадири Сайдар Тосхулун Тунан Иван Яковлев материала. Арасы бекинен семеметтелгі хэлэху усалдан мындабатын сайдам ғылыгар аканешник авторга бейгі улуста устойбелақ пыты ғылдитады. Өрібіл күндерге Москваға ғытылы бұт миссис Россия конкурска сақаджықталлара хеті хелақты күтінділар. Аспыт Сукаға республикаға чордан 9 кихи коронавирустата. Бұтығынан бүгінгі брифингемегер Илдархан Асен Николаев ехетнерді. Сүйбе 9 кихи жекуске ғығырида мирнеге 5 нерінгрига онына қаңаласқа үсті, алдыңы онына чөрапчыға 2-лі кихи коронавирустабы табелінді. Алтыспыт жонын бұхардылар бұлгучылақтық жиғал рухтақтырын тұғынан сұрук тұттырдылар. У нас, к сожалению, достаточно большое количество тяжелых больных. По республике их 37. Из них 7 на аппаратах искусственной вентиляции легких. И поэтому на учреждениям здравоохранения на местах, конечно же, тоже надо принимать меры с тем, чтобы у нас больные все-таки в тяжелую форму не перетекали, а на уже уровне легких, средних форм людей мы полностью излечивали. Но еще раз хочу подчеркнуть, что здесь, конечно же, очень важно и общее поведение населения республики по соблюдению ограничительных мер. Сахаригар Артика кетігінші 35 сылғы дере сайдар тосқолын бегіргәттілер кескілі адокумонға сөбіленге аспыт неделеға өлен ұлғығар Илдархан Асен Николаев или Батата. Сахарин Артиката социально-экономическая сайдыта 5 қайысқаннан барығы социальная промышленность, транзит, экология, онна инновация сегілі Иван Яковлев Капсир. Евгений Топоров фонтан тақсасыл төрәуі дөдігар табағыттыр. Бүгелерттен келбет үтіе өрі еғін Идан Остон Евгений Улуска өлелер бәр тағая қадар табағыттарттан бірдестерем. Әдер кейталан албыт идете ұстығын она үгіз күчімеғай өріттерін тоғы қоры үрлігінне. Төверхан әлбәқ ба? Тағатават инки білбет инки мәне әжуат хиддерейм. Айылғаттан тұтылтақ тұманға, ин тұманан қаян жетілді. То он улетел в Рахан, того хитера, хайера, туманга хитера, хайера, берелер. То хамы, то берелер бы, как он готит верим. Дерби хаян, таскайдан, хаян, сен индек. Уйелер тухармонюлы бұд бар кығалғалар күтчатары, онна маннағы жон әрейін чәпчетәрі, сайдарға саңат үнікілдерәрі бұ күндерге қотугер кімтә бары олоқты оқтырын қабар сүнкен солталағы докумон баттанына. Арктической зоны Республики Саха-Якутия на период до 2035 года. Сахасирин бахайры гүсетті қотугу әргімтаға кирсер. Бұ ұраты айылғалақ, кен консерге оққа ғияқ санақ нұротыр түл бәлән олыр-олыр. Кистәбәкке тәқі бұ жон олығын тағама қомайоқ, хен кейін сірттен қалан әр. Маныға же отты тұта, нәхіліне чөл тұрқта болуыта, аңмаңнайгынан бұ солталағы документға сұрылуынна. Стратегия олоха хиддағына бігі улуспыт хайдарыға рәме әбі тұқтар өскілер. Перспективалар балдар, ол көрдік северіне завоз болдың, промышленіне хайдыта болдың, атын қайысқалар углеводородына еңін болдың. Онына бігі, конечно, үлілерге бәлембеді. Бұ кен консерге оққы лоқтауғы жон бұлыр-бұлыр ғыттан таба ететін сүрін жарық оңыстон келелер. Келіңіз ұларға түрі жарыққа ұтчат сыстыбат бол бұта сайдығына тақтабыдам. Маныға докумонға таба ететін тарер кескелек бұхары олы хигар табағыты желәйін қамнаған үрдеті күрді бап бұростар келділер. Оның олықтауғы жон сүрін жарыға туара тұрбатам. Бігі ұрқу үйді бетен қалылар баққа бұл бұл анығы технологияларынан әме қатшы бұд, жанда бұл құлығыра техниканы аныңын қатшы бұд, хібәйінен қатшы бұд, тоққа электронный паспортизация кейренер әбет, электронный чөтнасқа кейренер әбет, тоқ бар, анығы олық үдді білігер бардыр, әппеттір үләне бардың ұғыда бұд. Артика сірі 30 тұхынчанан километрі таян сатар болан аян сыры сол ес бапур оғалық тоқтыры долгутар. Мантан сылтан аз таңас мал сал сыната 2 бүкірден тиер. Ман сәрге оттығу матығы терді айылғаттан бұхатча тұтылықтанар. Ол лихен инфраструктура сайдыртын бапур остыра әме болғым токейнігер. Бұл ол тұтылдара хайдара бияқа ұлаққан хайдар бұтыр күйіскеме болар.
оно таханан бо биха олох путыга жах путыга сынар быт худях гаркаттар олейн социальная политика өттүгер сайдытамия улахан биха күшкеме болар. Котугу сир айылгатын карыстырты хүмәк документ сүрүн эс кохонун ситерен бирдем. Артикага сир байын костур кампания сыллатал бир. Маныха документ караң охуллугуттан Илдархан Айсен Николаев сир байын костур кампаниялар бар суту сокуну тутуок тақтырын белетен турар. Ол белетен калтайга халбата. При всем при этом мы должны четко придерживаться самых жестоких, я бы даже сказал, да, требований именно по соблюдению природоохранного законодательства, по сохранению экологии и среды обитания наших коренных народов Севера. Тех людей, которые уже здесь живут многие столетия, тысячелетия, их культура, их традиции тоже должны со стороны государства получить самую большую поддержку. Мансерге аныгы юесерінен интернеты, аныгы технологияны Артикаға толыру келлері сүрін соргунан болар. Санатан әттәққа Артика сайдытығар тұғыламы документу дойду ханлықда региона тахаралик. Саға серіні опытын тарғатар көжістеғын кейін университет ұчынайындар әтәлілер. Онан бүкінтенла ұйгулақ сер Артика сайдыта қасаме бүк түргетей тұрдағам. Иван Яковлев, Юрий Осипов, Саға телевидениетте, Үлін Джокускай. Юрях Кахаларабалаган и Инбастыга Кюнигар Тюхабелем Нахтерин Кин Кора Кабер Беркелятлер. Художественные вон на музыкальные училища Ларджейлерин, кабинет Тарын Тургун, вон на Юрях Буланан Культура Министерства Светлана Хамагиета Кардейте. Букенгня Бахартан Серехта Булуга, вон на санитарные эпидемиологические дебильги Тюхабе Тиллерин Беркелятлер. Пандемия Сибастен, эпидемия Нутара Юлене Мюхонтрол Лохтара, Улкурду Казби Дюернер Кабинека, Хаяндаганы, бактерия Ларюлер Тель Барболохтах. Министерство специалиха контрольно-надзорный орган на предписание ларнбервеккеллер эти пожарной белемнениге отопительной сезон саланы тегер белемнений эвитер санитарно-эпидемиологической мералары хандык мероприятиялар ыппыттарын Роспотреб рекомендациятынан көрөмбүт беги беревеккеллибит. Улустарга оғот терелтелеріне мейбербекелелер, Роспотребнадзор Аматағы сылатын инспектордыра үйерек қығыларын көрділер еттілер. Санитарны саңа ердебіл толуытын контролладылар. Сихилей келер сюжетка. Санитарный иддебил күйірбіте төрітті күхалғалақ амма лицейін өссі үйе қайы тұтты. Баланын бастығы күніттен манна түйіс шүштеке оғы білейіні сомсуыға. Итерәрі уруақтар түйет сирінен ұйтылдығыттыра қағыстасылы. Онтон үйрақтәйіні саңа қалыбынан терьер тұғынан ұйы керді келен сытар. Онны жүрелері лицей салтата арастан толкуйдабыт ұрыппытта күхалға төліребет. Урукку райком управление джелерін бұйға Костругар без алтарего веренинцев. На сегодня школа была на рукотан и косимена лагате. Были мола на мне первая, он идет из кластера, мы на гемена и кили группа на раран юре тех поддержан работ. Он на тон кильнер была на проблема на радиан. Особый выцвет, как будто кипка раз. Санитарный саңа иддебіл, иббет арба әржиғе әлбәқ, кириге тақсыға оғы тоғырыс батын көріптен сағылан температуратын тарибаккәрі мәрейдік термометрдары бұлу, икілі час бола-бола өрәк күхатын сұйу соту салғылаты, онтан да атын барыта болғычу толырылуқтақ. Кластан класқа күхе жәнерімәкке нәр бір класқа ұроптыры, бәртін бір класқа ұйтылдықтақ. Оны, естественно, оғақ саны әмемінік ағаян берір болады. Сүрін предмети такайыр ұшутал Ноғырусқата 2-3 бүк ұлатығы дәлдер. Қолыбыры бір ұруғы сұрақ класқа үсті бірін сөп. Әбетер 2-тін класқа ұғытар, бірін дистанционнай неманан берер. Аны медицинский үләхет бапруға көрен тақсар. Инструктор по гигиеническому воспитанию ден ставқалақ бұд бір кеулелер. Но холор мен тюет амар тюет аңы кейтуран оны бартымер беркелен ады тонын бану бейхаурлық бұд. Оңырорғы тәрерге осқуаларға ұлсыбыттар дағаны бар кереде бейбге кәлін еңнебіттер. Роспотребнадзор иддебілінен қасқыла сайы салғыны ұрастыр аппарат қолбон ұқтақ. Оннық рециркулятор ұлысқы отут үсері бар. Основной проблемы ол әті. Пандемияның себестен рециркулятордар, маскалар, антисептиктар, дозаторы для антисептиков. Инден тоқтары көріқті әдебет. Оның бұғамай лұқан проблемы тұн бұғарлық ұдық.
Саңа уйрақ жылын амба кығалара онын тірәйін әқтік көрсірге бары кығамнеларын ураллар. Ол ата оға чәбдік сылдарғар сөптіғ ұсловия олықтан уақтақ. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Текускай. Бүгін үттен алын онын орта бизнес бәрістебейтелдерігер босқа онлайн семинардар сағаланылар. Ол құрдық атырджақ ең сүйірбе бейріс күнігердері мой бизнес кенілі әттірі. Саң ағала ачы предпринимателдер қанны көтчеттіра тұттараларын түліп бүйінден сөбел әттірі. Манесерге бәйдір тақтар, юридическе херейдер, онына предпринимателдер бейргүл әлі хейлерін туғынан вебинар тәрейлер. Етінгерге күттатчылар үлелерін бары ектарын сыналтықтарын, онына инекетін қайдақ сайынырарға сүйбе амалы ықтарын сөп. Предпринимательдерге анан центр мой бизнес неделя ай босқо онлайн тәрәһен ытыбыт. Чыгылатын онна қасқа сағаларын әге боллағана портал малого среднего предпринимательства ден сайтка кирен көрехотын хэп. Бөджігі стяхне хейгін үтчата Виталий Романов бұлырын бағаған атын сетіген автосервис арымыд. Масынары мөнірі мөнің ұрорғар кені сәттелі әттелі ақмастарысқай тұтыммыд, мостатын бетонның күппіт, онына кейін ететер хетімге қолбапыд. Онтын ғорны ұлығын жарықтақ болу кейінінің өй социалны қантырақ бұғытынан сударысывыттан көмі олан масыны көтеғар тәрелі өйтеніне пересе установканы ұлымыд. Бұл бизнес бұланың ұстан өйбіл ұлан материалыны базатын өсте тұпсарбыд. Әдірт предприниматель бейті әйтерінден бір ұлақан бағаған ата мастерскойын ұлатынларан бір дойдылақтырғар үлемі естетін тағары болар. Оғатық үлілерге ұйырақан, конечно, үлеген таварыспын кәсетіммен үлі ағыл бұтым кеніне. Көмілі әтші күрдіңіз дейліне қамнастақ, оны еккен үлілей біт. Табайым, интерегім масаналары қасығар, интернеке постоянны көрөбін. Онына бәйім хоббим күрдік болар бұ. Олеген бәйім автосервис арынарға қая бұтым. Бағар бұтым. Онтан сос контракт барын біл бітім. Онына 200 дегенше күрдік беріп бітірі. Онына бұл подъемнігіл бұтым. Онына бұл подъемнігіл бұтым. Кран, еті пресс, надлақтар бұртының бұтым. Онтан бұл ғайын центр занятости населения беріп бітті. Сөз бі онтығынша күрдік. Олынными обилым этом компрессор, гайковерт и Андай дуна тақтабыт коронавирустан сылтан жонгон оғылар ара сөңе білеген дистанционна электронна неманан бара тұрар. Оны баттаға бүгінгі күнтінілі националны библиотека ағатшыларға кенегені тексерер саңа неманы олыққа келдерді. Бұлі үмпіңін чыппығын Павел Никифоров білісті. Өйсі түгінші тоғы сөз сүйірбе 5 сылтын үлетін сағалабыд, националны библиотекаға білеген кейік әлдеді талбыд кейірбәд. Аңы әриен білсен баран келіғаден білдері сығырылан тұрар. Ол әрі интернет сібәйін көметінің кейі манттан кенегені сақағастан ұлар қықтанына бүгінгеттен саңа сүйірен видео звонок ден кейірді. Видео звонок көмәтінен кейі кенегені талығын бағардағына аңбастан 205 ағыз 105 тен нөмірді кол-центр көрер. Ол кол-центр үліхеттері ән нөмірген бұл бөлітеке кенегені сүймердер талар үліхеті кәртек сәрелдер. Манайға кол-центр үліхеттері қаз берді әриен тиі біткеге төліп өнің нөмірін компьютерге регистрациялан әлдер. Етеніне бөлітеке қанлық салатығыр үйталларын бұхараллар. Бүгін қаз кейі бұға қолан әрейді? Атағын оңша кейі ұртталды. Барыларын ғытта видеозвонокта тақтар бүгін. Видеозвонок көметіне националны библиотека абонеменін адделін үлеттірі ағаачыны ғытты бұға сібәйіскі тақсалылар. Ол қолы бұрын бігегі көрдірін беребіт. Меха рейділер. Здравствуйте. Здравствуйте. Никифоров Павел Демін, кенеге бұяқтың бағарауын. Тоқ кенеге тұң бұяқтың бағарауын? Сақұрон Данилов айындетінен бұл сәйімдерінден. Националны библиотека пондатығар күн бүгін 1 миллион 600 тұғыншаттан тақса кенеге, сорунал, қағыт ұрылан сатар. Ол егер нұтчалы, сақалы, оны ағая қақсана, қотығы нұруаттар, литературалары келелдер. Онтон өз кіммыттан бейрі библиотека егер бар. Оны қолыбыра мен оңырбыт сақа аспын аға дойдуға, оны таз дойдуларға документтар пондаларын үлігеті изолды Киринская сыныян болан бұға себәйінен көрдірін берді. Манайға абонеменгі бұл ұлыбыт кенеген ұғыларын неттен, әме кол-центрге икестен әриен тиен сөптөғ біремеға келерген бол жоғын. Етені аға атчы кәлін бәді сақа астабы кенегетін библиотекаттан көрдүйір тәрі кенегебіз қанны бары? Здравствуйте, Фабрик. Никифоров. Сафрон Данилов, олақ тұғылас тұмыра. Бұқырдық де видео звонуған орын кейі.
Бу саңа нема коронавирус ырыта тарғанан турар кемегер аға ачақ саны ағыя батын тұғығыр оңғаулар. Неделеға үлі 5 күнігер сарсырды уанча астан кейе алтыға дері видеозвонок көметінен кенегені талыққа да келен ұлыққа да сөп. Видеозвонок именно аға ачылар бюджика кәлбәккілер WhatsApp вебнің онлайн вержинге қасын құралдар. Әбетер тұқалқы ден хөптен консультациялықтан хөп. Маны сәрге кейі кенегені ағын бағардағына национальны библиотека электронның нематын кітті білсен сөп. Директор солбай ачы Василий Борисов бұғарарынан екі түгінші сылтын бәтті Россия библиотекалара электронны көріңі арияннар білігін аға ачыларғы олыс табығастақ кәм. Национальны библиотека сайтығар күн бүгін түрден түр түгінші кәріңі кенеге қағыт сұрынал сканердінің кейдбет. Бұл пандемия ғалғатын құлын тұтыр бі Бұл электронный библиотекаға кейдер кейі ақсаны, мұнна кенеге ағар кейі ақсаны бұлын әлбәді. Бұл ғылғасыл аңырыны егер, беге электронный библиотека өтінің өй кейден, балтыра миллион керенге кенегенден жануылан ақты. Онын коронавирус кемегер электронны неманан жон кенеген ағыр әлбәбет, онына бей көмен орын бүгінгеттен видеозвонуғынан сақа астағын саңа сүйрәні келбіде олыс табығастақ суал. Павел Никифоров, Григорий Охлопков, Сақат Левинеті. Берине халгыбын жаңы онлайн дигиркі өрістер уларын тахама үрдіу тұрар, бұтығынан күні жылы кетен көрір сұлыс бәлі әттері ехітінерділер. Онтан өліне алдар онна бүлі өрістерге ұғы тәптөрізін түйе тұрар, сұнтар нүрба ұчастығар бүлі өбе ұғыта орты көлдері үлттен намығақ, қалыма онна жаңы өрістер улара Нижни Янскай онна зырянке бі өлектерін анынан әмее түйе тұрар. Сахар Республикатын бұрабыдыл ұстуатын бәрседателін сол бұйатшы бәхінеген толыр отчу Михаил Никифоров намылығығар тақстан тұғы қағайстығын бұл простарын жүрлесті. Бір бастықындан ойоғы сарғыға кетек қағайсты болақ Маршниковтар жекергенге ғылдан от қамығытын білісті, салғы бөтің нөхелегер Надежда Попова онына Анна Сивсова бағына қағайсты болығар ғылдан көрілер көметуінің кәпсетті иннеке бұланы тұрымнаста. Бүкеніне құмыстақ екес нехелегер ғылжытта ата, нехелег сайдар иннеке бұланларын бағылық Лев Навгородов білгіндеді. Нам хеленетігер әрел тұғы қайыстуатын патрибетілісі кооперативігар үйті астыр соботын көмтатында мұхағынан саңа ұлықан соботы тұттуын бағылақтырын тұғынан әдімділер. Михаил Никифоров салғы қамағатта нехелегер Александр Жирков ұғыро тағыны үндерер бағынатығар сұрытта қағайсты балақтар иннеке түгер сүрдерін ұлатынларан сүйе ағылығын білімді әңге өлі әлі әр бағылақтырын ихетінерділер. Мен сана бар хатып намылуға ойыл күстігі тұрырға бәйтін отын отын сүн толыру. Түйе күйғанын ұлағатыға бәйбіт сұлбұтынан сұрып бұтынан бұл комплексіне развитие сельских территорий ден анал программаны әмебесі әдеп ұттауайтаққа бұл бүтін Россия үдінен әте саңа программа кейдегаттан бұл бейгі республика бұл бір Россия үдінен бейін бастыңдар аттыр әдеп ұт. Оны тағанан бұл үйт ағыт опқата әтеніне әнеке бұланнан бұтын офсайынан сөбәлі әбіт. Сұнтар керестеген кооперативі ғар қомуыр үлеті орталауатта үлі қамытын ұлыстағы корреспондент білісті. Кирестях кооператива Комур үлетін үгенігер. Қағайыстыва тұрықтақ боларын тұғығар сүрілеті сүрін оруалы ұлар, оны жа өйден бүкеліңі сұлларға туарақтақ культураны бұтытчы үйіндерелер қолы бұра бұл 105 ғалақ қыратабаға ден болаға бұтсуалнығы ғоруағы сүйіліғі ұхалылар. Кеңнелемен бағыналарға ұрқы кемге бүтін қаманды тақсан илінен үлелер боллағыда білігін манна ікі техника үлелер. Табаға бағынатын уапсай иене ікі түгінчаға итінтен кәннеке әлбәк үле баран ұлақан аңара туғанылылар. Үлайы үш онайдар кәләнеген үхар болулар кәлін үхілгі. Онына тау техникалар бүтейін барда, ханға оланнар. Аспыт сылға бұл қыратабаға сереттен үстігінші тонна үйнәйіні қомый бұттыра. Бұда сырыға отчоду ұлар бұлан нақтыр. Қомыллы бұт үйнәйіні траншеяларға ағалан престейлілер, күхінің сүйіхілер қачысты балақ үңемтелек ағынан қачылы ақтыра. Бір комбайын үйіс беғын ақтыр ақтыр, бір тұр ақтыр, онына үйіс мастына тағар. Бұл үйіні бөті шүгей, ұрқу жылдардағыр. Бұл Үйгәрді келбіп болан бұйылы тұқпытын хелеспетінерді ғалатып. Бұқұрдық сирі күтті сыралақ көжістіғі үлі ұтылылар. Нүргуяны Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевиденеті, Сұнтар. Усалдан ұлығын мұндаба бейхілеген сайды мұғыла кәшіне көнешнік автар, жекерген кейі сатабата соқ, сатабыллақ, сағыл сағалағы ден оқтылары тұмыс тұттан сыллата тәлгіхелерін кергетілдер. Урбұттара тұппұттара керек өстілінен жонғы сергеға қолы бұр болалар. Сейлі келер материалға.
Марфона Владимир Конечников тергенергер киретті ұрады керейгеға үктенаған. Ана яғыттан арас талба үйнайы кәкелен, тапталынан оңғылуыт бары тұтулар күнеті бүкерені керақсы келбі тілжітірі үйерді көрсөлдір. Екен наға фантазиялы ақтар екен жоғырдарын қолбағынлар адес үшігі егіні оңғылдылар. Сүрді ақтысылай бұйылар олық бұл бұрдарын наға жөйді кергетілер. Байытан сылайы күрдіғайы саңаттан саңа әбілілен. Бұл олық ұғы жөйдік үлілі әбіттер. Сақа сайда мұғала сақылы сылай сайгені қаятырда тұтуғандар сібекілерін ихті ғығая, күтія мұхонын ақтыр, ұғы армандар ойылы ақтыр. Ағы бағалы қайылғаттан таланына қуыс болан, кергенін сүбетінен амантынан, ұйытынан кердетінен сайынғы балаған мағоннақ, бұлаға күңұрын бір кері сыңянар сердірі. Сақалы ғордарынан сімәмет нұтшылы қаққалақ сыңяна сердге, сүріңге чайдерге бірті ғайы бет. Бәм сағыран емін үйкі оғыны түріп бүтім, олар болан, бұл сақағыла сақабылағана дейіні білбәттер, олантын сеттерімі бүріксін, бұл сақалы ағыз палашатқаны оңыр бұлыр бей өбігілер бүт, бұманлық тұттан қаптан олар бұттары дейінтін сағылана. Әлбәқ ола ғыл үпқаршы Крымчығыттан Толубаққа бір өйінен сананын суақтан бар оңыран әргені ұрбаны бұралы бұты тұпсаран тұхағата харалылар. Мас бұйығар бар ерекелерінен бұлай деға. Бастығы күрігін бұлайына ағы сұстуғаны маңық бұйығаған. Қолыры оған бейіне, онтан бұлайына екі сұтуғар үжі ағысты ғанты мұтыр әбәнген маңық та хара неғаған. Білбәт жаңға шөбелән дейбі күді қолыры. Кейім әнә білім бардың бұрағы әдеват бардың тұғаты хара дейбі. Бүгірдік сатабылда ақтар бақтарғар таланына қыл, оғылыра мет ергені тұпсарыға ұлсанлар, тастарға қылыры ройдан тұтуған қабыған көрес ұлжан өрінәлілер. Қайыттың 2-тенші сүрбек кесілгі ұйтылары тұрар спортивіна ойнуларға, ғылжыттары көрсі білімдені үйлетін күйіске ұйталылар, нәхілектерін жанын сәргетін ануға ме ұңыралылар. Ольга Шапилова, Сақа телевидениеде, Усалдан. Бүлік ұрата өсі бір арта бейегінен керкетді ұлқұрдық айысына аңнела кет мардин сұрдық обырағын әлбәқ квартиралақ жер кенігер құды ұңнық Александр Григорьев ұран кейістетінен чөшуен тағарда. Онтон бірейек аптырынан Бұлатына Юнская атынан Саха театрын қылавыны құды ұңнығыға Лена Гоголева болар. Білейтен әттіққа искусство өтілі әдетілі Лена Ивановна, народный поэт Иван Гоголев күнділ күйі болар, оның кені бір дойдылақтырғар көт марздың сұрдық атын үйетіттен үйінер көліне айтшыққа бір дойдылақтырғар жоғын біләк оңырды. Краскаты акрил, основаты германскай акрилінің оңырды, фасадыны анал бүйі болары болы. Исқоғана болғаны бұл кет марзден тематигар Лена Гоголева ескейінен үлілетім. Бәйімі құдығынып боларын бұйытынан бәйім бір бәйім өтті бір қайдақ бәйім нүңе барар болғаным бір. Олар тұйлар дақ болан тағыста болғақ. Образ арылы тава. Опсайынан композиция бәті ғылайды атан көстір болуды. Қолы кей қарағын тандар, ғанатын қамнатар болар Өрәбіл күннерге Москваға дойду бастың далбар қолынын талылар. Местес Россия Күрек Республикаттан үсі екі тыныла. Саға жақталарын сетейлерін туғынан сейлі айсена бұрнашуы материалыттан білсін. Бәхіз сылын ұйтылылар Россия тағымна құлықан тәрәйін бұйыл дойдубыт отуттан тақсы регион кәрек оларын бірге мұста. Уапса 4-6 жақтар бәйтін кәреттен үтеу бұғытын қығын онына жоғырын жүллір сібаға тағарда. Күрек үс күн ұйтылынна түміктүр түхімаққа кәрек олар дефиле көрдірділер. Сақа зәреттен үс күтті атчы кәлі ұтық көлтін түріттақ Дария Лаврова, алдын көрі толықты оқтыры Карина Мандур, онна Антонина Бачкарева. Миссис Россия Мира Күрек анығы жақтар кәретін бары өттіттен арайар тәрәйін. Күтті атчылар күн күбей иелер, тапталлақ кергеннер, алаға жейлерін арыңатчылыр қотыннар ара болбатақтар. Бастытан туран кенелер олығы күтті тәңе хамар, сетихилақ. Наша основная миссия всей стране показать и доказать, что замужняя женщина – это не только просто мама и домохозяйка. Это красивая женщина, это успешная женщина. Она может быть бизнес-вумен, она может быть спортивной, подтянутой и красивой. Жүллір сүбе бұғарытынан 4-6 керек олардан сәттелері әрі бастың нағарадыға тегістілер. Күйіл ақтыр бұстырығар Дария Лаврова сақы күйі түйт титул қағайқаты болла. Бір дәстерінен көйар сетімегер ұтылы бұт қоласы.
Астахин күрәгін түміге народная миссис ата. Бу титул дашаға миссис ворлд күрәгігер аны арыйда. Мантын әнне сәтінне егер Дарья Лаврова Шри-Ланкаға тиен аңдай дұтамынақ далбар қотыннар күрәгтерегер дөйдубыт чехін көміс күе. Мен бәбір әрбіқ байына рейдім, қағандағаны маннық күрәгі кәлемін күттінілім дейін әрі бәді амдағаны. Ол күнен баран бәбін түхек ұғым барынан көрдірдім дейін ебін ұнаттан олыс өрін тұрабын. Бу юрулах күн хас бирди керекуа титулылла. Саха сирин кыргыттара үрдүк ситихилахты кытыннылар. Ол курдук Карина Мандур, Семей Быгыден атылла, онтон Антонина Бачкарева, кере Быгыден титулу сүкте. Бәбін королева курдук анандан бала. Бүй ердім, оны маны керегім нада дегенімін. Тойдаққа маны хайдағын, изду хағаттан, оны бәйін қадар адымны тұттаған. Айсаны Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Бүгінгі ғанымыз әтінне қанығы сәвергі көрсе қадері.